Wetin you know say make person no do you, you don't do it to somebody else. Yes now. Wetin you know say if somebody do you, e go pain you. Why you doing it to somebody else? My people, abeg, make una help me answer una actor this simple message, please. What you cannot take, wetin you no fit handle, why you want somebody else to take am? Why do you want somebody else to handle it? My country people, una don forget all the people wey dey say, "Hey, yeah, oh, it's not fair." I'm just looking at everybody. Wetin May do now, guys, wey e no dey fair? Because I have been all I dey hear since, e no fair, e no fair. Now I dey hear, "Oh, it's not fair. Oh, it's not fair." What is fair and what is not fair? Make we dey talk truth o. They say the day wey you judge person, na you judge yourself o. Wetin no fair and wetin fair, make una come, make we judge am. May, is it not blood na dey run for May vein? Abi no be blood dey run for e vein? So which one fair and which one not fair? Please come closer and tell me what is fair and what is not fair. This man collapsed and he was rushed to the hospital. People dey blame am to May. They say na if he kpai, go and look at the comment section, guys. They say if he kpai, say na May they go hold o. If anything happen to actor, say na May na him they go hold responsible for anything that happened to him. I was looking at everybody. I no even talk because I no even know wetin I wan talk again. I come dey ask, okay, wetin concern May for this matter? Wetin May do wey una dey talk say if anything happen to actor, say na May na him they go hold? Me, I no understand why na May they go hold o. I no lie you. Why anybody go hold May? Na the part wey me I wan understand be that. They say because information come and say May is going to be engaged with Chris. Say na there, how the guy sickness come increase. So therefore, if anything happen to actor, say na him hand, May hand, na e dey. I said, okay. Na wetin make una talk and they say, I say, yeah. So the time wey things dey happen to May, how many una come hold actor now? Because I remember wey May dey collapse every day. The time wey they carry Judo Ekwensu take dey pepper am for social media. Everybody remember. E dey pepper am every day, e dey drag am. E dey drag May up and down. Like I better pass my neighbor generator. Abi una don forget? So now, na May now, na come dey. My people, Abeg, make I tell una wetin happen. Dem say yo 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 go bar o, bar o. Na e attack for come o, bar. He and a friend. So when dem sit down, na him somebody wey you know come dey greet am. Wey that one come greet am finish, na him that one come tell am say, "Ah, so na like this you and May take end." So na him come tell the person, "Wetin you mean?" He say, "Ah, you no hear the news?" Na him say, "Which news?" He say, "Ah, the news is all over the place now. Say your wife don engage with another man now." Na him he come say, "I know." Ah. He say, "Ah, who no know for this town? Everybody know na say that guy wey dey call Chris, na him he dey follow." Na he come say, "No, he don want that, he don want the guy to stay away from his wife." Say May na still his wife. Na the boy come say, "Dey there, dey dream. Dey do is still my wife. Dey dream there." May don go. Stop deceiving yourself. Na him come say, "Boy, even you yourself have moved on now. Which one is this polygamy of a thing? She doesn't want to do polygamy with you. Let her be." Finish o. Dem say na there the fight and the argument take start o. Finish. Na there the fight and argument start. Na so that one just push and say, "Ah ah, oh boy, take it easy now. Why are you getting it all worked up or something?" My people, na so he come begin dey hold his heart, his heart, his heart, his heart. Dem say he fall gbo. Ah ah. Dem think say maybe he just dey fake am, he just dey joke. Na dem begin dey wake am. Oga no gree wake up. Ah ah. Dem wake am, wake am, wake am for where? Na because he no dey fake am o, na real o. Na dem come take rush am. Dem carry am go hospital. Call the papa say, "Ah, your pikin collapse o." Na he say, "Wetin happen again?" No be dem come dey tell am say, "Ah, see, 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 see wetin happen." Dem say papa just carry phone. Say, "May." Say, "Yes." He say, "Wetin you dey find?" He say, "May, you are going to see it." May say, "Ah, wetin I dey find?" He say, "Yes. That if anything happen to his son, I mean, if anything happen to his pikin," he say, "Na you, na him dem go hold responsible. Na you, na him kpai am." May come laugh say, "Ah, him dey where your son dey. Wetin concern am concern your son?" Na him come tell am say, "He dey hospital because of your matter. Dem tell am say you dey get married. Dem tell am say you dey go engage. So na him make am collapse." Na him come say, "Why you go collapse say I dey engage or I dey do marriage? Wetin concern am concern me?" Na him make us say, "With all due respect, sir, you no know wetin you dey talk about. He no do anything to your son. He no dey responsible for wetin happen to your son. So anything wey happen, please make una count am out. Him hand and him leg no dey. He's not involved. Take care of your child." Na him May come talk say he no get anything with am. So make e no drag am, drag am. Make e go sort himself out, because when e own dey happen, nobody dey cry to. Nobody should come and cry to her. They should please leave her alone. I don't know why everything that happened to her, they go dey drag am. Now they don call the children, say make they come see their papa. Make they come see wetin their mama cause. They come dey blame the mama. All the whole family dey drag May. What is May got to do with it? All the family is dragging May. I don't know why. They dey drag May like I better pass my neighbor generator. What did May do? My people, wahala dey o. Everything wey dey happen, the Edochies are blaming May. That May is responsible, is his fault, is her, is her, is her. I don't even know where we dey go from now. I don't know why make this woman just pack comot for Nigeria for them. or she will stand and fight and face them. No room to run away. No. Do me, I do you, God no dey vex. Do me, I do you, God no dey do gini, e no dey vex. Now, una first start, una dey born children, una dey do everything, May no even do anything. Ordinary rumor. Somebody tell you for back say May do this, you dey collapse. The time wey you dey give women belle, so e dey hot. The time wey dey give, na so una do Chinedu Bernard o. How many girls you give belle wey dey go abort? Did May kpai? She did not kpai. She did not kpai. Now you want to kpai? Nah, get up. Don't kpai. Come and face the reality. Come and face the reality. Don't cry. Don't collapse. Wake up. Wake up. This is not time of collapsing. Up Queen May. Do whatever you want. Na your time. Because we warn am. We warn am. E no hear. Now look at where we are. Nobody should blame May o. Make una carry una juju. Make una shift and go that side. Una juju got nothing to do with May. Okay? Una juju got nothing to do with May. Please share this video for me, guys. And I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody. Bye, guys.